Umuhungu n'umuntu ufite amafaranga, nta kamaro ugira utagira amafaranga. Sha. Petit, we petit, umugabo nihera. Yaha man. Rero kubera rya ruzu rwawe rwose ufise harya anje wonka. Oya. Kaja. None ufise iki? Jamani. Manza kwanza undabe umuntu yirabura, umuntu w'inzobe ubona ye naye turi. Nawe utu tuntu honyene. Freshere. Aha naho nahiya. Sharo. Kwanza umere ubwanwa nk'ubu Sharo. bantu. Yeah. Sharo. Oui. Akazoja k'umuhungu ni iterambere n'ibyo akora no kwinjiza mu gihugu. Nuso gukora wirirwa utembera mw'ibarabara ngo nibwo terambere, nibwo bwiza. Sharo. Wa kijiji. Sharo. Wa kijiji. Sharo. Wa kijiji. Sasa zipo, utazitafuta tu. Lazima. Amahera uyarondera, uraronka. Kubaze. Ufise angahe kuri konte? Amahera yararondegwa. Usha, nibite? Ni sawa. Meze bien. Ah, nibaze yuko ariryo sango ndibaza kuri wewe wambwiye. Sango niri nyeneshe. Yeah. Nibaza ko icyo no woba warambwiye ubu ukiri tayari, siko none? Je naragukunze, ni kujya nyene. Yeah. Ni vyiza cyane. Gusa ibintu byo kwiyemera mu bagenzi. Oya, Nakumvise she. No, ni kawaida, ni kawaida gusa uri kumwe n'abagenzi ibintu nk'ibyo oya. Reka Gusa kuba naragukunze. Reka nari ndafise umutima. Yeah, byose biba kandi umutima wawe ufise amaraso. Abahungu Urateye. ubu muragoye. Oya ye, gusa ndibaze ko je atari kondi, siko none? Nakwiyumviye sha. Hama kuza muhira ryari kundaba? Je ndagukunda, ni kurya. Hama iyo ngeso yawe nayo utayihevye. Birakugoye muri iki gisagara. Nyine rero umbwire uyu munsi uzoza kundaba kugira urazi ibintu nka soko shuri. Ryari? Nawe umbwire ubunyene. Tugire basi ejo, soko? Nta kibazo. Kiss me. Nibaza ko turyohewe uyu munsi, soko? Hapana kumara amazi ibintu nk'ivyo. Ya. Imana yaduteye agateko. Okay, turashobora kugenda basi. Okay. Ujya kujya ujya ni ngaha. Sha. Umuntu nka wewe, abakobwa nka bajya. Nakubwiye. Umviriza. Azikunda gukurira. Yego. Abakobwa nka bajya. Wanapenda Watu kama nyi. Awe hera. Umwana nakubwira ikintu kimwe rero. Unabona Nakubwiye je ndi kirezi kizirenga zose. Urabona bavuga ngo umuhungu ni w'ifaranga. Abakobwa nka bajya. Je nteye nubwo bajejenye. Ute n'ubwoba niwe je katabwoba nagize. Umvire ikintu kimwe je ndakubwire rero. Ikintu je gitumye rero ndaguhamagara kuvuga urako nje ndakubwira ikintu je gitumye ndaguhamagara. Nanabibonye, nanabibonye. Urabona je rero hajya anye rero rimwe rimwe je buramvamo bunka ebana ukamenya nawe utijije. Cyo nari nkeneye. Je yambwiye urya mwana yuko azojya hari ku munsi w'ejo. Ejo. Nazo kundaba nanzo urazi igeto. Muri ka karuri kawe hariya. Wumvise rero ibyawe. Nk'ujya mwana. Je nari nkeneye rero kasa karuri, nari nkeneye rero nti umpe urufunguruzo rw'irya nzu yawe, siko? Hamwe ntize n'impuzu nyene nkazingaye nka zibiri, ikirato, ipantaro n'impuzu ya fresh yo hejuru kugira ndamwemeze, kugira nzomuzane hehe muri irya nzu yawe nyene fresh, ndamwereke ko ariho iwanje nyene, ibintu nk'ivyo. Urumva ucinywera amazi. Sha petit yangu. Hari ibintu je ntasanzwe ntakunda. Sibyo, urazi uri umugenzi. Kandi urazi ndakwemera. Mugabo hari ibintu nsanzwe ntakunda. Vraiment. Bijya ubu nabyo navuze hajya gusa. Hari ibintu ntakunda, hari ibintu nakunda, je nka je inzu yiwanje. Sishobora kuyiguha ngo uyibe. Oya, umva, umviriza harene, uri umugenzi vraiment, uri umugenzi, siko? Rero uzi kukubwira. Mbeho wowe ibyo by'impuzu. Nkawe urabona ukuntu ngana n'ukuntu ngana. Ukuntu ungana. Nambara uko nyene. Ubona wabigukwira kwe? Niki byose ndabikeneye, ibi byose. Eh? Akarato gatukura kanagakeneye, nivyo nari nkeneye vyonyene, nk'akanya ndagakeneye, siko? Gusa nzoza uragenda kumvuga mu bantu. Ah, petit yangu. Reka ntaco kubera naho nyene ndakwabariye ko yambonye uno munsi wanyemeje. Wasohokanye urwana rwo mu giti. Je nakubwira, je ndi uw'indani. Je nakwemeye. Gusa mugabo ntuzugira akamenyero. Oya, vuga buke buke no kubera Oya, ntuzugira vuga akamenyero. buke buke, ntiwumve yuko je nagucijije. Wese none ukenye uremera ko ukenye. Sawa basi. Ukenye uremera ko ukenye. Ndakumva basi. None urufunguruzo ni ryari? Je nta kindi kintu kwa nakubashe. Sivyo? Gusa ntuzugira akamenyero. Hama wowe urufunguruzo katwumve ico nokubwira, ejo saha 2. Saha 2. Nzoba ngiye ku kazi. Sivyo? Yego. Hama igisigaye wowe uzoze saa 2, hama isaha 4 nzoba ngarutse. Ni amasaha 2 ndaguhaye. Sawa, nta kibazo, je isaha 1 kwanza nzoba mpejeje. Amasaha 2 ndayaguhaye. Hama je siyo niko ndaja. Reka. Remi, Remi. Kaka. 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 Ukwemeza sha. Umusore w'injyamuntu. Muri siporo. Yo, ng'umwami arahengenyuye, yo asuza amata, asuza imboga, bakumarasa. Ngaho si so. Ya, iyo si ni wewe. Iyo arangoye cyane ya aya nta. Nubwo nabatwi ngo ndibeba. Tutaryohewe none. Ririmba, yakuririmbire basi. Yakenda kuririmba tugeze mu soko none. Ntugire ubwoba, siro. Yakuvuga ufise amasoni none. Oya. Aho si ni wewe, aho si ni wewe. Wisanzure, amaguru ute hariya, ukurya ute hariya, anyi bubamfu. Naryohewe kabisa. Soma basi ngaha rero. Cyangwa ndabisaka. Shani, ndumva wameze gusa, mbwira kwanza, ukeneye kumva ikinyobwa baki, mbwira, mbwira, mbwira. Magafana ni sawa. Agafana, oh, yavuga ikindi kinyobwa cyawe. Ah. Vuga ikindi kinyobwa cyawe. Jama, jama kwanza. Byose birahari, ugwagwa, isongo, mbwira basi icyo ukeneye cya nyuma basi. Oya sha, agafana ni sawa. Agafana? Ke? Wewe shaka urazi umwanya naguhaye? Oya. Umwanya naguhaye urawundi, naguhaye amasaha atarenga, ntarenguke, atarenga aya amasaha 2. Muzareme, hama umviriza, ariko nagomba kubwira kimwe cyonyine, siko nasabye. Umbwira ibiki? Ntabyo mbwira. Cyo nyine nakuzanaga. Oya mani, ntabyo agafanta. Jewe mfise umwanya muto, mfise umushitsi wiwanje nanjye agomba kuza. Ni kuvuga amasaha naguhaye wayarengeje, sibyo? Rero nibaze ko atakindi kintu gisabwa, sohoka. Kandi nahone ibyo naguhaye ndabikeneye, kuko je ngira nje hanze ubu nyene mu mwanya, ngira nje hanze ubu nyene mu mwanya. Chéri. Urashobora gukura. Oya, ye kwanza manzu urindire kwanza. Oya, ntabyo kurindira, kura, ntabyo kurindira, vuba. Rindira kwanza, Remi, none. Ntabyo ndindira, kura. No, niki wawe? Ndekura, kura n'umupira, jengira nje hanze ubu nyene mu mwanya, indege ntabyo nsiga. Remi, manzu urindire kwanza. Oya, kura. Jya genda, guhaye amasaha ubu yubahiriza, none ndayigusigira. Hama je njya hanze ubu nyene, ubu nyene. Remi, none umwanya none wari bwahere, Remi, none saya none usiga ukuye. Amvua na viatu bana. Vo vo, kura. N'ibirato nyene, none manzu urindire Sindabisiga. kwanza. Njya ndi mu Butaliyani ubu nyene, sindabisiga. No, Butaliyani none twara ibirato nyinshi. Ugomba gusigira inzu iwanje. No, Butaliyani ibirato by'ibihumbi none nivyo twara, none ibirato by'igihumbi none wewe, Remi, none. Kura, tushaka turashwana, jewe turashwana. Tora basi. Nta kindi kintu je nkeneye. Ehe. Nta bindi. Chéri. Ya nzu kumbe si kwawe. Inzu ni rwanje. N'ipantaro. Ndaguhaye amasaha 2 ukarenza numukomeze. Kubura zose. None usiga gusa basigaye kwihindura. Nta byo kwihindura. Wewe ni mbuge, nta mtu zawe wazanye, nta mtu zawe wazanye, nta mtu zawe wazanye. Kura vuba, ubagusa utabagusa, nta bindi bintu. Kura. None Nta siguro jewe nkeneye yindi. Yarutsa. Sokorera basi. Nigenda zikwambitse iyo muza kwiparata mugira amapeti mukenye. Umukobwa mwiza nk'uyu wundi ashaka kuba atakora mufise wewe. Sinakuba nta bindi. Reba, none ngaho ibyo byiza nubwo bugana ndikunda umuntu umwe. Ngara niyo ntuzeni yawe. Bashe, umviza n'ukuri kw'Imana. Ntacyo ufite umbwira wewe. Ni ukuri kw'Imana. Uri umubeshi. Oya, kaya gahungu gusa gusa uramvuna. Sinzi n'ikintu ndekime nokubwira. Umviriza. Nunkoreko. Urumva kuganuka. Nunkoreko, uranshisha, uraboze ubuhungu nka mwebwe. Ndaboze n'ukurisha. Ubuhungu nka mwebwe bwishima muri vide. Ndabuze ikintu munganaga kuri iyi si, urashisha. Shane, uransize n'ukuri rero, Shane. Uracari ngaha mbega? Iyo. Uracari ngaha? Oya ye. Uracari ngaha? Oya. Mpumure kabiri. Gatatu. Bavuye mu Gatatu. mazi. Irya gatatu mba nagiye. Genda hose. Ego, irya gatatu mba nagiye. Sibani kutubaza.